Koman i lé La Rényon ? Salut les amis, salut à tous, moin lé kontan de retrouv azot. Alor, zordi, de koi nou koz ? Mi sa parl azot de zot konésans. Souvan, les amis, défoi, nou vé fé plin de shoz. Nou vé fé in antrepriz, nou vé alé dan in domèn, mé nou koné rien dan se domèn-la. I plé anou, nou vé fé sa, mé nou koné rien. Donk, i fo nou ogmant nout konésans. I fo zot i ogmant zot konésans. Voila de koi mi sa parl azot. I fo a tou pri zot i ogmant zot konésans. Kan na dé shoz ke ou koné pa, ébin, shèrsh, shèrsh, shèrsh a aprann. Alé sur Internet, ashèt dé liv, ashèt dé formasion, rogard dé vidéo gratuit, néna plin de vidéo sur YouTube. I étonré amoin ke néna in sujé, na poin de vidéo konsèrnan se sujé sur YouTube, par égzanp. Si ou vé lans aou dan in domèn, mé ke ou koné pa tro gran shoz dési, ébin, ogmant out konésans. Alé sur YouTube, ou rogard, ou rogard in maksimom ke ou pé, ou sa sur Amazon, ou ashèt dé liv konsèrnan le sujé ki plé aou, ke sujé ke ou la bezoin d'aprann. Sé konmsa ke ou avans. Sé konmsa ke ou avans. Mé si ou vé fé dé shoz, ou vé mont in antrepriz dan in sèrtin domèn, ou vé fé dé shoz, ou mèm ou vé alé voyajé dan in landroi partikilié, et cetera, na pèrsone otour d'ou pou ransègn aou, bin, i fo ou aprann. I fo ou aprann, i fo ou ogmant out konésans. Koman fé ? Sé konm ma la di aou. Ou sa sur le net, ou ashèt dé liv sur Amazon, i kout pi shèr, ninport kèl liv, i kout pi shèr ditou koméla. Tout le moun na aksé. Ou rogard dé vidéo gratuit. Si ou na lé moiyin, ou ashèt dé formasion an lign konsèrnan se sujé. Sé konmsa ke ou ogmant out konésans. Mé si ou fé pa rien, na plin de jan la anvi de fé dé shoz, zot i koné pa rien dan le domèn, zot i di azot, ah bin non, mi gingn pa. Tu vois ? Zot, ah bin non, mi gingn pa, mi koné pa, moin, na pa pèrsone ki ransègn amoin. Épi zot i abandone zot projé. Ébin, sé konmsa ke ou avans pa, justeman. Sé konmsa ke ou avans pa. Fo dir, ou na dé projé, na dé shoz ou lé pa o kouran, ou èmré aprann, ébin, ou inform aou. Ou inform aou, ou aprann. Moin, na dé shoz ke mi savé pa. Mi savé pa. Ébin, ma pas mon tan a rogardé plin de vidéo sur Internet pou aprann. Pou aprann, mé pou moin mèm, pou ma kiltir amoin, amoin mèm. Ma la ashèt dé liv, é pourtan, lékol, ma zamé lir in liv de ma vi. Ma lir dé, troi paz, la fé sanblan, la rokopi le rézimé avèk in kamarad, mé ma zamé lir in liv de ma vi. Ébin la, mi lir dé liv de 300 paz, na pa okin zimaz dedan. Pou aprann, pou kiltiv amoin, pou ma konésans amoin. É va sèrv amoin, la déza sèrv amoin, va sèrv amoin. Donk, na dé shoz ke mi savé pa, ma la apri, ébin la, mi san amoin, la, mi di azot onètman, na 2, 3 zan ke mi ashèt dé liv, mi li dé liv, mi rogard dé vidéo konsèrnan sèrtin sujé ki intérès amoin. Ébin la, mi voi la diférans. O bout de 2, 3 zan, mi san lévolision ke moin néna, mi voi lévolision ke moin néna. Na plin de shoz ke mi savé pa, la, mi koné. Donk la, ma va in pé mié évolié. Zot osi, si na dé shoz ke zot koné pa, aprann, lézami, ogmant zot konésans. I fo a tou pri zot i ogmant zot konésans. Sof koman, i fo zot i ogmant zot konésans. Zot i konpran ? Moin, avan, mi travayé bokou, anfin, ziska mintnan, in, sé in bosèr asharné, mi diré, mé na plin de shoz ke mi savé pa. Ébin, ma la pèy amoin dé séminèr, si fo déplasé. An fèt, zot i investi su zot mèm, sé sak ma la fé. Ma pèy le voyaz, lébèrjman, ma parti fé in séminèr à Paris, de Franck Nicolas, pou pa sité. Dernièrman, à La Réunion mèm, ma la fé in séminèr de business océan Indien de Cédric Annicette, par égzanp. Ben, tout sa, sé dé konésans. Sé dé shoz ke ou koné pa, ou apran. Mé atansion, lézami, i fo zot lé pré osi a investir si zot mèm. I fo lé pré a déboursé de larzan pou pouvoir fé sé konésans. Na dé konésans, ben, konm la, lé séminèr, lé péyan. Néna in kou kan mèm, 200 éro la zourné, pa pèrsone i gingn, na dé jan i gingn pa péy azot sa. Donk, si ou gingn pa péy aou sa, é si ou lé pa pré a investir dé som konmsa pou out konésans pèrsonèl, ou évolira pa. Ou évolira pa. Si ou lé pa pré a ashèt dé liv, ankor dé liv i kout pa shèr ditou, 20 éro, 30 éro, ou gingn in ékselan liv konsèrnan le sizé ki intérès aou. Si ou lé pa pré a ashèt plizièr liv pou ogmant out konésans, ben, ou avansra pa. Lé parèy. Lé pa tout ou trouv dan lé vidéo gratuit. Lé pa tout lé shoz. Na dé shoz, i fo obligatoirman péyé. I fo èt pré a investir si ou mèm. Sé le méyèr investisman ke ou va fèr. Investi si ou mèm. Ogmant out konésans. Ok, lézami ? Sé konmsa k'ou va évolié. Alé, mi kont si zot, lézami. Oubli pa, in, zot i ogmant zot konésans, lézami. Sak lé pa aboné, abone azot a sèt shèn. Partaz lé vidéo, lézami. Sak i yèm, partaz lé vidéo. Konmsa, nora in pé plis d'aboné, nora plis de jan va dékouv la shèn. É mèt amoin in gro like. Alé, lézami, nou retrouv dan la proshèn vidéo. Alé, ciao !